Pemirsa, penyampaian program berkelanjutan selalu disampaikan peserta pemilu 2024 Abdul Muiz nang bacalon di DPRD Banjarmasin wayah menjinguki sekaligus bersilaturahmi dengan warga. Kali ini Abdul Muiz nang biasa dikiau Haji Mumu ini menjinguki warga di Jalan Tembus Mantuil RT 21 RW 02 Kelurahan Basirih Selatan. Penyampaian program berkelanjutan selalu disampaikan peserta pemilu 2024 Abdul Muiz nang bacalon di DPRD Banjarmasin wayah menjinguki sekaligus bersilaturahmi dengan warga di kawasan Banjarmasin Selatan. Kali ini Abdul Muiz nang biasa dikiau Haji Mumu ini menjinguki warga di Jalan Tembus Mantuil RT 21 RW 02 Kelurahan Basirih Selatan. Kedatangannya kada saurangan, namun bersama Rahmah Norleas nang bacalon di DPRD Kalimantan Selatan. Kedatangan Abdul Muiz wan Rahmah Norleas nang masih duduk menjadi wakil rakyat di DPR wan sama-sama dari Partai Amanat Nasional ini mendapat sambutan nang luar biasa dari warga jelang kamarian Selasa 19 Desember 2023. Dijamin aman. Yo, yo, yo. Ayo ikutan. Sudah harapan dari anak muda sampai insan selalu terdepan. Pan, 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 pasti ada harapan. Pan, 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 hidup semakin mapan. Pan, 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 bareng Zulkifli Hasan. Pan, pan, pan. Di hadapan warga, Abdul Muiz menyampaikan program nang sudah hampir 115 tahun ini dijalankan, di antaranya Jamkesmu atau layanan berobat gratis, membantu biaya kematian serta memberi beberapa dus banyu mineral bagi warga nang melaksanakan kegiatan keagamaan di langgar atau di musola. Abdul Muiz pun mengingatkan warga bila surat suara berwarna hijau gasan pemilihan DPRD Banjarmasin wan warna biru gasan pemilihan DPRD Kalimantan Selatan. Apa ini? Nah, ini. Nah, nomor ketinggalan. Foto ketianya ulun, Haji Muiz. Nomor tiga hijau. Hijau. Kalau sini mau ada sebenarnya di atas. Peserta pemilu 2024 Abdul Muiz wayah takuni Prima TV memadahkan, kedatangannya ke tengah warga kada hanya sekedar menyampaikan program, namun meningkatkan tali silaturahmi supaya selalu mendapatkan kelapangan wan saling mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini menyatakan sangat berterima kasih pada warga nang sudah percaya wan merasakan program nang ditawarkannya, yaitu pengobatan gratis serta bantuan kematian wan bantuan banyu mineral wayah warga bepengantenan maupun kegiatan keagamaan. Hari ini kegiatan apa di RT 21, Pak Haji? Kegiatan kita adalah kampanye. Kita menyampaikan program kerja kita. Artinya jangan hanya program kita untuk berkelanjutannya. Pengantenan, aqua, pengobatan gratis, santunan kematian, dan hari-hari besar Islam beri aqua pada musala masjid. Itu adalah kelanjutan kami. Namanya Jamkesmu berkelanjutan. Sip. Rabiatul, salah seorang warga, menyatakan sudah merasakan program nang telah ditawarkan atau dijanjikan Abdul Muiz. Menurut Rabiatul, calon wakil rakyat nang kaya inilah nang pantas untuk didukung karena kada melupakan lawan pemilihnya. Mbah sudah bapander tadi tuh? Baik. Baik, baiknya kenapa, Bu? Hah? Baiknya kenapa sini? Baiknya mendukung rakyat ya lo. Nah, bagus lo mendukung orang kita di kampung nang kadada nih. Iya. Mantap. Mantap tuh nah nomor 3 ya lo harus milih. Iya. Bu, sudah pian merasakan lah apa yang program sidin ini? Sudah merasakan. Iya. Lawas nih kalau nyaman tuh sudah lo. Iya. Kayak pengantenan, matian. Nah, kalau misalnya mun ada lagi sakit ya lo, nah nyaman lo sudah. Nah, alhamdulillah mudahan sidin terdukung kok. Berarti sidin bujur-bujur memenuhi janjinya lah. Ya kalau mudahan terpilih sidin tahun ini ya kalau jadi nyaman pulang kita.